here with Junior Williams, AKA Trevor from The Bartender. What's the difference between Trevor and Junior? Well, the difference between Trevor and Junior. That one yah rough. God know, that one yah rough. Hallelujah. Praise God. So, Junior, who is Junior Williams? Oh, Junior Williams is a nice young man. Yeah, young. Yeah. When you old as shit, but you still look young and good. Wonderful person. Mi love help people. And mi just nice. Out of respect, we still have your room. That's it. Mi just nice. Or maybe too nice. Yeah. Okay. So, were you a Bartender fan before you became a part of the Bartender family? Yes, yes. And yeah. How did that go? Mi just enjoy watching it during the pandemic, you know, and one day I remember mi a drive through Duhaney Park and mi see Orville a shoot a one a dem wholesale, shoot one scene, and mi shout out, "Villa!" And him seh, "Junior, mi want yuh link mi, yuh know. Mi want yuh link mi. Mi want yuh link mi." From mi link him. That was it. Yeah. Okay. You know, him seh, mi and him reason, and him tell mi seh, bwoy, him want mi do a cameo inna The Bartender. And mi do it. Yeah. Forward in as Bugsy. Orders yuh a gi mi? Now mek mi tell yuh this. Mi nuh tek orders from nobody. The druggist. Weed seller. Yeah, and that's all. From deh so it just start. Okay. And in acting with them, how has that been on scene? What's one of the most funniest things that have ever happened on scene? Bwoy, a whole heap a funny thing happen, yuh know. Or should I say, hilarious? About turn. March. Happen. A whole heap a things. Sometimes mi can't even remember dem. Listen, mi ready. We have more souls to save. Well, not right here so, 'cause mi need fi save mine. Trust mi. Some whole heap a things happen. Basically, unu will see dem inna the bloopers dem and things. Trevor, yuh nice shot, get up. I know why unu come here so, unu come and catch mi a sleep, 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 sleep. Yuh nice shot fi true. Yuh nice shot? Yeah. Yuh got inna shot and we go deh so. You know, a whole heap a things happen. Whole heap a funny stuff. Okay. Trust mi. And what has been the most challenging scene for you? The most challenging scene? Yuh know seh, let's see. When I went to Carlton, to meet Carlton up inna one place deh and the shootout. And then after that, walk with a limp after mi get shot and all a that. Yeah, mi haffi find the character, you know, real strength deh so fi really deal with it. Speaking of character, what do you think about the role that you play? Blackhead? Who the f is Blackhead? Honestly, the role mi play, mi love it. God know, mi love it. It just different from everybody else. Why are you so aggressive? Why we can't just reason like two civilized person? Eh? Just chill, mate. Trevor just, as mi mother seh, Trevor just fool. Don't call mi name, just start with the explanation. Yesterday mi did a drive and mi stop round a nice restaurant and Stop! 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 Yeah, and mi haffi directly a keep that inna mi character while shooting. There are times when I have to get serious. Yo, Bizzle! Patrice! Certain times when there are certain things mi haffi deal with directly. Weh mi want more than weh yuh can give. So it's a variation. Trevor, weh dem call it, have a whole heap a multi things a deal with. Let the games begin. Seek ye first the kingdom of wealth, and the Lord will follow. Come here. Order around. And mi waan finish mi drink before mi leave. Weh deh, baby? Please, mi a beg yuh. Camille. Inna fi him head and fi him relationship and all a dat. Whole heap a stress. Eight baby mother dem and dem something. Patsy! Trevor, wah gwaan? Camille. Nasty, dirty. Camille, calm down nuh, man. Why yuh a raise up yuh voice so? Sonia, Sonia, Sonia. Bridget. Weh di money weh yuh promise mi? Man, mi a tell yuh, mi haffi live my life over again, yuh see. Use more condom and mek sure seh di yute dem deh a one yard. Di six different yard nah work, bredda. And deh all dem something deh just cause, yeah. Okay. Yeah. What's the difference between Trevor and Junior? Well, the difference between Trevor and Junior. Dat one yah rough, God know, dat one yah rough, because certain parts of Trevor is basically Junior. 'Cause other than fi di eight baby mother, I have three baby mothers. Yeah, three baby mothers. Yeah, mi can tell yuh dat. And to see my love made flesh. But di eight, yeah, so it's a kinda, Trevor is a kinda girls man, yuh know, dat type of person deh weh, 'cause even when mi real life growing up, a so mi used to flex. Mi used to drive all truck, yuh know. So all when mi go country and go deh so, I might meet a one girl deh so, meet a one girl deh so. Yeah. So, but I don't see much of a difference. Other than the fool fool part. Yeah, other than the fool fool part. So yeah, Junior is no fool. No, Junior is no fool. Okay. Yeah. This is why men lie. Because we are afraid of your reaction to the truth. How do you spend your time preparing for your role? Well, from I started doing the show with Orville, and from him tell mi how the character supposed to be and what it's supposed to be, mi try mi best to, yuh know, just picture whatsoever him tell mi and just put it inna di character and just work pon it and just know seh each time mi go shoot, a Trevor and nuh Junior. Mi tell people at times, yuh know, some people do shows and stuff and do plays and maybe a movie and dem go and dem seh dem cyaan do it and cyaan do it because dem keep thinking about demself. Yeah. This has something to do with me. Just, it's not Trevor's fault. Let me explain. Mi nuh waan hear nothing from yuh. Anything weh mi need fi know, Trevor it fi come from. Yuh haffi think about di character. Yuh a doing, yuh a imitate somebody else then. So yuh haffi put dat inna yuh head and know seh, a nuh yuh. Yeah. A businessman reduced to a yard boy. Right. Yuh never seh yuh a go send money go gi mi baby mother dem. You have to separate yourself from the character. So that's exactly what I do and just play the character. Okay. And how has your character evolved over the course of the series? Well, it evolve a lot, yuh know. It evolve a lot, wherein which, yuh know, mi start run off a place now, get some money, can buy a place and, yuh know, engagement. It's a whole lot of changes and things happening for Trevor. So when the next season come, I don't know what's gonna happen, yuh know. Don't know where it's gonna take me. Yeah, so, but it's great. And based on where the bartender was to where it is now, what's your view on that? My view, it evolves. Yeah, but there's just one thing, I don't know if I should say it on here, but I remember when the bartender started, it was all about the bartender. When yuh hear bartender, yuh a look fi something to happen, yuh know, the bar and dem stuff deh. So now, I kinda see it evolve and change to a different thing. Right. Yeah, so it's just that people just associate and seh, "Bwoy, yeah, the bartender, the bartender." But it just change to something different from the word bartender, the meaning of bartender, of how it was, yuh know. So I don't know what's gonna happen, but I feel seh likkle something can go on. So based on the fact that we are currently on a season break, videos, posts, and shows that it will be back, but this time it would be The Agency. Beautiful. Right. Beautiful. So beautiful. The name change is good. The name change is good. Yeah. No, okay. 'Cause basically that's where it's at. No, okay. That's where it's at. Also, if your character was to have a catchphrase, what would it be? Catchphrase? Weh Trevor woulda seh, or weh somebody woulda call? Not Camille, not Nicey, but Trevor. Right. Mi haffi go dig deep. Maybe mi haffi go do a interview a next time fi mi find that one deh. God know, 'cause there's so much. Mi only come in as a neutral man. That one yah not mi. That one yah not mi. I never know. I never know seh mi da have a catchphrase. No. 'Cause really and truly, I don't really. People see mi on the road, dem nuh really seh back a line weh mi da seh, you know, per se. Yeah. So I don't really see a catchphrase right now. Can't bother with dem thing yah, man. Junior, if you were to have a romantic love interest with an actress in The Bartender, who would that be? Oh my God, wah unu put mi pon the spot for? Jesus, peace down. Can I say the interviewer? 'Cause you're a part of Bartender, aren't you? Not the cast. It doesn't really matter. You're a part. Maybe I never really look at it that way, seh I would be with somebody from the cast. But thinking of it, mi all think about it. Let that one slide. Okay, so it was good talking to you, and I hope we will do this again. Yes. Yes, yes, we will.